Hallo ihr liebe Leit zu Final Fantasy VII hier. Tut mir leid, ich free mich einfach so arg. Ich lieb die Passage. Und ich find es so genial, dass mer jetzt endlich in Junon sin zu Rufus Antrittsrede. Moment mol. Do pfeift se aus de Lippe, wie als hätt se Trillerpfeif in de Gosch. Der Herr Delphin hat anscheinend ach de Bosskampf überlebt. Und Barret is neugierig. Na, alla, wenn des nix is, ich hab noch nie en Delfin so hupse sehe. Ziemlich cool, hä? Wenn ich peif, springt der Herr Delfin für mich. Hier, des is für dich. E Gschenk? Was soll ich denn do damit? Geh ins Wasser, peif, und Herr Delfin werd dich uf die Stang katapultiere. Okay. Awwer uf die Stang springe, wie er so entsetzt dahinner zuckt. Siehsch die Stang do owwe? Wenn du richtig springsch, kummsch bis an die Plattform. Viel Glick, Wolk. Wenn du's packsch, kumm mer noch. Ich halt's PAS für dich. Es darf jo net nass werre. Willsch mit dem Herr Delfin springe? Klar. Okay, do simmer. Dann schmeiß mich mol do hoch, Herr Delfin. Zack, und? Ah, fascht. Fascht. Oh, do schwimmt er wie Sau. Und zack. Na, fascht. Das kriegen mer noch hie. So, hier awwer. Und hoppla. Na, Mann. Hopp. Zup. Das gibt's doch gar net. Warum so bleed kann ich do net sei? Und das is ach kä Zeitschinderei, damit ich mir mehr von dere Musik hör, muss ich ach dazu sage. Wobei ich die Musik schon sehr, sehr geil find. Die is so richtig, Mann, oh Meter, die is so richtig eiprägsam, wie ich find. An. Na, Mann. Hier? Vielleicht hier? Ich arbeit mich so langsam vor. Ah, das gibt's doch gar net. Awwer dann do. Komm. Nee, das is zu wenig. Da muss es do irgendwo sei. Da, da, da. Mann! Mensch! Und wenn ich von ganz weit owwe spring? Nee, das is zu viel des Guten. Probiere mer's noch emol, hopp. Oh, streng dich doch a, Cloud. Das gibt's doch net. Ja, das is zu wenig. Ich müsst doch schon irgendwo do in dere Region hier hupse. Und jetzt awwer hopp, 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 hopp. Mann, das gibt's doch gar net. Komm, du Pfeife. Mensch. Und die Klää, na, mir blamieren uns hier fett vor de Klää. Okay, also in dem Bereich ach net. Mir probieren's mol hier in dem Bereich. Vielleicht schafft das von do besser. Vielleicht müssen mer tatsächlich von hier aus. Das is grad etwas peinlich, ihr liebe Leit. Ich hab das Spiel awwer ach ewig nimmi gespielt, um ehrlich zu sei. Hopp. Oh, also allmählich werd's echt peinlich für mich. Komm. Komm. Igitt. Vielleicht müssen mer's von do aus mache. Und dann hier. Hopp. Hopp, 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 hopp. Mann. Das is etwas erbärmlich. Hopp, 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 hopp. Ja, alla. Na, ewe. Moto hi uf emol. So, und jetzt kenne mer do hochkraxle. Da, da, ba, bi, da. Und mir hän e Filmsequenz. Alter Falter. Is des e geiler Scheiß oder net? Des Ding werd uns später nochmol begegne, ihr liebe Leit. Und dann sin mer ach Pilot von dem Ganze. Do hinne sin noch die Kampfflugzeuge von Shinra. Und dann gehn mer mol hier runner. Das gehört alles zum gerenderte Hintergrund. Und hier hämmer wieder die wunderschöne Musik. Ach Mann, oh Meter, ich hab schon fascht Pipi in de Aare vor lauter Gut, vor lauter Freed. Ich find das so ultra geil. Ich liebe Junon und ich liebe diese Musik. Und ich bin so gespannt, was das Remake hergibt, weil das war immer eine von meine Lieblingsszene hier im alte Final Fantasy 7. Und ich bin so auf die Remastered-Version von dere Musik gespannt. Hua, der neue Prediger ist ja hier. Schnell, schnell! Wie? Bist du net angezogen? Kumm mal her. Hier, geh ins Zimmer. Heit is der große Tag, an dem mer de Präsi Rufus begrießen. Beeil dich beim Umziehe. Okay, wo is unsern Spind? Der hier. Das is e Shinra-Uniform. Na komm, wir ziehen uns um. Das ruft Erinnerunge wach. Hör auf zu babble, dummel dich. Anilin-Uniform, ich war so stolz, als ich se zum erschte Mal angezogen hab. Ich hätt auch in die Hos reihupst. Wann war denn das bloß, als ich angefangen hab, das Ding zu hasse? Fein, dir steht das sehr gut. Du erinnerst dich noch an die Begrüßungszeremonie? Ich seh's der a, dass du's vergesse hast. Alla, ich zeig das noch einmal. Mach einfach noch, was ich mach. Commander, wir helfen mit. So wird's gemacht. Ich sing dazu. Na, alla hopp, zeigen's em. Zuerscht der Marsch für die Begrüßungsparade. Gut, beweg dich im Takt. Ruhe. Ah, okay, aufgepasst. Zwei, drei. Und Marsch. Eins, zwei, drei. Beim Gleichschritt mit annere marschier gleichmäßig. Rufus, Rufus Shinra, Alter, wir sind das Shinra-Unternehmen, der neue Präsident. Oh Mann, ist das geil. Oh, oh, Shinra. Ja, oh, oh. Oh, oh, Shinra Inc. Ich krieg mich nimmi. Beginn der neuen Ära, neuer Präsident Rufus. Oh, oh, Shinra. Okay, geballt, wenn alle im Gleichschritt sind, 's Gewehr schultern. Wie der ene Typ do hockt und singt: Beginn der neuen Ära, Shinra, Shinra. Um's Gewehr zu schultern, muss ich X drücke. Wir üben noch e bissel. Denk dra, gleichmäßig zu marschiere. Bleib im Gleichschritt mit der annere und marschier gleichmäßig. Wenn alle im Gleichschritt sind, 's Gewehr schultern. Oh Mann, oh Meter, wir sind das Shinra-Unternehmen. Alter Falter, was ein peinlicher Text. Das ist so typisch 90er. Oh, ich hab gleich en Lachflash hier, liebe Leit. Das ist so großartig und vor allem so geil als Ausgleich-Episode zu der letzte Outlast-Episode, die so e bissel murksig war, weil ich so viel hab schneide müsse wegem Bug Rider. Mann, oh Meter. Okay, aber klar, ich hab's kapiert. Ich hab nie mehr als 50 Prozent, glaub ich, gekriegt und hab so oft verhunzt. Seht zu, dass mer bei der Parade alle richtig macht. Rufus ist eingetroffen, wir sind bereit. Alla, los geht's, mach uns geschannt. Ja, ich würd gern mache, wenn du e bissel schneller wärst. Okay, do is das Nachrichte-Team owwe uffm Heli und filmt alles. Und die Parade marschiert. Die Begrüßungsparade fängt an. Vorne marschiert der Heidegger mit dem Trupp, dann der Rufus in seinem Panzerwache und hinne dra wieder die Leit. Aber irgendwie is kee Sau uff de Stroß. Na gut, komm, wir gehen raus. Und was is? Ach, das is so großartig. Ich hab schon voll Pipi in de Aare. Is zwar lauter gut. Die Riesekanone von Junon, wofür auch immer die gut is. Ich mein, mit dem Ding kann man ja net mal schwenke oder sonst was. Aber wenn irgendwas im Wasser is, do schießen se's ab damit. Unnötig wie Sau, aber alles klar. Ach Gott, ich hab grad ohne Scheiß, hätt ich e Facecam, ihr täten sehe, dass ich schon leicht rote Aache hab vor lauter Pipi. Das is so toll. Ich hab das früher in meiner Kindheit so abgöttisch geliebt hier, die Szene. Oh Mann. Ah, oh nee, kenner do. Zu spät. Ey, Rekrut, was soll denn das hier so rumzurenne? Commander, wir nehmen eine Abkürzung. Okay, gute Idee. Komm her. Okay, ich bin der mittlere Soldat. Die Parad hat ohne uns agefange. Und nur ein Hund is noch do. In Ordnung, du zuerscht. Okay, dann rein in die Seidegass. Jetzt wird's ernscht. Eischaltquote von Live-TV sind bei 26 Prozent. Ich geh zuerscht. Schleich dich einfach von hinten an, reih dich in die Lück ei. Das wird großartig und dann muss ich mit denen im Gleichschritt marschiere. Wir sind bei 28 bis 27 Prozent von der Live-Eischaltquote. Jetzt sind wir dra. Jetzt hör mol zu, die Parad wird von Shinra TV weltweit ausgestrahlt. Wenn du schlecht bischt, fällt es auf die ganze Armee von Junon zurück. Denk dran, bau kein Mischt. Klar, spring rei, wenn ich das Zeiche geb. Schleich dich einfach von hinne an, bring die Reihe net durchenanner. Egal was machst, versuch net von vorne reizugehe. In Ordnung, marschier los. Jetzt muss ich warte, bis do wieder Lück is. Bei 23 Prozent sind mer sogar. Los! Okay. Nein, das hat net geklappt. Ey, trödel net rum! Ich versau noch die ganz Parade. Los! Ey, renn net vor mir weg! Mist, ich war doch nie so besonders gut do drin, aber ich fand's immer großartig. 9 Prozent, es guckt sich kä Sau mehr a grad. Los! Nein, warum? Warum dann? Ey, trödel net rum! Scheiße. Ich probier's ja auch immer. Okay. Okay, ich bin drin. TV-Präsident. Was zum Henker hat denn der Soldat angestellt? Ich weeß net. Sind die Quote gstiege? Die sind im Keller. Bin ich gfeiert? Du bist gfeuert. Und schickt dem Soldat e Bomb. Ich hab e Granat gekriegt, okay. Ich weeß, wenn mer's gut macht, dann kann mer a was kriege, aber es war jetzt total vermurkst. Gut, wir haben's gepackt. Oh, der Präsi Rufus. Los, antrete und die Gosch halte. Net rühre. Ah. Wie läuft's denn hier? Was ist denn mit dem Luftschiff passiert? Das Interkontinentalluftschiff is noch in der Wartung. Dürft 3 Tag bereitstehe. Auch die Gelenke von der Luftwaffe? Hör uff mit deiner dappende Pferdelach. Die Dinge hän sich geändert, seit mein Pappe tot is. Deswege wissen wir jetzt, warum ich dann immer mit dere Lach mach. Und 's Schiff? Ja, Sir. Jederzeit bereit. Ah, is das herrlich. Is das herrlich. Jetzt wissen wir, warum ich denn die ganze Zeit mit dem Lache ausgestattet hab, wie se mitlachen dort, die Leit. Wie die Leit rumschubst. Ah, na? Und mich noch verprügelt vor lauter Wiescht. Drecksäckel. Jetzt klettert er noch rein in de Aufzug. Oh Mann. Du duscht mer leed. Der Heidegger hat schlechte Laune. Der Mann im schwarze Umhang streift durch die Stadt, aber mir kennen ihn net finne. Mann im schwarze Umhang? Er is vor 2 oder 3 Tag aufgetaucht und hat einige von unsere Soldate abgemurkst. Danach is er sofort verschwunne. Es geht Gerücht um, dass es der Sephiroth war. Achtung, weggetrete! Und nur ich, Dappschädel, steh noch do. Ey, ey, du, legst dich mit der Armee an? Wen stört's? Fauler Sack, kä Paus. Komm mal hier rüber. Das war die totale Blamage. Ich hab dem armen Produzent seinen Job gekoscht. Willst Militär wohl verarsche? Der nächste Tagesbefehl: Präsi Rufus am Dock verabschiede. Ich werd dich drille, bis es sitzt. Ich wer helfe, Sir. Ich, oh, Sir. Alla hopp, stellt euch uff und zeigt mir die Abschiedsformation. Die Abschiedsformation, merkt's euch gut. Fertig? Junon Begrüßungstrupp, ab! X. Okay, ich muss verschiedene Sache dann immer drücke, wie der sagt. Okay. Okay. Das sieht ja soweit eigentlich ganz in Ordnung aus. Das müsste machbar sei. In Ordnung, jetzt was suchst du? Ah, ich bin e bissel immer außerhalb. Ah, das sieht gut aus. Ich muss immer warte, bis das verschwunne is. Und dann krieg ich das sehr synchron mit denne Leit hier. Ja. Das sieht doch eigentlich ganz gut aus. Ich hab's kapiert, glaub ich. Alla, machen kein Patzer, wenn's ernst werd. Guck mal an, da, wie sieht denn die heutige Formation aus? Ich hab mich noch net entschiede. In Ordnung, Rekrut, du darfst selber entscheide. Zeig mal dei beschte Pose. Mal gucke, mei beschte Pose is. Das is fantastisch. Uh. Alla hopp, zeigen mer die spezielle Formation für heit. Übt se. Yes, Sir. Yes, Sir. Okay, wir treffen uns am Dock. Komm net zu spät. Achtung, wegtrete. Okay. Ich find's so genial. Ich find's so oberaffe geil. Und do is noch de Root von de Türke, sag ich, von de Turks, de Root noch. Der geht do rei. In e Seidegass. Kenne mer noch verwische? Okay, der redt ach net mit uns. Okay, wir müssen zu de Docks. Ich glaub, do müssen mer einfach nur gradaus renne. Und hier wahrscheinlich. Ja, okay. Was sagst du hier? Tach, falls ihr die Junon Deck sucht, das liegt dort driwwer. Und der hat sogar en Wachhund dabei. Okay, wissen ihr was, das mache mer jetzt noch. Und dann beenden mer die Episode. Das is so großartig. Oh, Nostalgie pur und mir laufen die ganze Zeit die Träne vor lauter Glück und Gut. Das is so großartig. Das Spiel macht mich auch wieder so glücklich, erinnert mich wieder so sehr an mei Kindheit. Es is Zeit. Hab acht. Präsident Rufus is eingetroffe. Jetzt wird's ernst. Truppeteil Junon, Abschiedsformation. Ich erwart Haltung, zeigt Begeisterung. Zwei, drei. Sehr schön. Rufus Launenanzeige hämmer. Und der anner kriegt sich nimmi vor lauter Gaul. Ah, der Rufus scheint gut uff uns zu spreche zu sei. Und er guckt ach sehr kritisch, muss ich sage. Und der Red guckt ach do hinne, wenn er'n sehn im Hintergrund. Ah, der Rufus is super eigestellt. Das schein ich besser hiezukriege. Ups, das mach ich e bissel zu früh. Ja, das krieg ich anscheinend echt sehr. Und der Red, der schüttelt die ganze Zeit de Kopp do hinne. Und dann halt alles wieder. Jetzt der Endspurt. Okay. Spezial. Ich weeß aber net wie, verdammt nochmol. Okay. Ich weeß net, was ich jetzt noch drücke muss. Okay, der Rufus, was sagt er? Gut gemacht. Weiter so, für die Annelien. Ah, da kommt der anner noch ageschwabbelt. Und lacht sich en Arsch. Nemmen, e Prämie für eich. Als Zeiche von de Güte vom neie Präsi. Vergessen des net. Force Eater hab ich kriegt. Geiler Scheiß. Wenn erscht bekannt wird, dass der Sephiroth hier is, werden die Wolke und sei Freunde bald uffkreize. Wir zermalmen die, wenn mer se finden. Die dürfen uns net in die Quer komme. Überlassen Sie das mir, Sir. Hab ich dir net gesagt, mit dere dabbete Lach uffzuhöre? Oh. Jetzt verkloppt er uns wieder. Oh Mann, die Shinra-Soldate sin ach großartig. Okay, weggetrete. Des war knapp. Heidegger is in letschter Zeit ziemlich gereizt. Hojo soll sei Rücktrittsschreibe gschriwwe un verschwunde sei. Heidegger wurd beauftragt, e Suchaktion eizuleite. Hör dir schlecht, ich hab gsagt, weggetrete. Wir müssen hier noch uffraume, beeil dich. Ich renn jetzt do rei. Ich will jetzt zum Red. Mei Freunde sin wahrscheinlich ach schon im Schiff drin. Via Seeweg geht's zum annere Kontinent. Eigehüllt in Anilin-Uniforme. Ach ja, okay, ihr liebe Leit. Des war de spaßige Deel. Jetzt hämmer die Rufus-Musik hinner uns gelosst. Die kummt leider kä zwettes Mol mehr. Ich hoff, ihr habt den Deel genosse. Weil die Musik is leider einmalig im Spiel un nur in dem Deel hier zu höre gewese. Oh, un ich glaub, ich muss echt dringendst hier mein Cut setze, weil ich schon echt verheult bin vor lauter Freude. Es hat mir so Spaß gemacht un ich hoff, eich hat's ach Spaß gemacht. Ich muss jetzt aber nochmal was gucke. Un zwar hämmer hier Super Dieb kriegt. Muss ich grad mal gucke, ausrüschte. De Mithril-Säbel un de Super Dieb. Das is wohl das Ding, was mer kriegt hän. Der erhöht unser Stärke um ganze 13 un unser Angriffprozent nochmal um 2. Das muss jetzt einfach sei. Heilung könne mer jetzt hier leider nimmi so mache. Da mache mer Folgendes. Mache mer hier die Genesung rei un do alle. Un das kann unabhängig sei. So, ihr liebe Leit, an dere Stell mach ich en Cut. Un ich hoff, es hat eich wirklich so viel Spaß gemacht wie mir. Un ich hoff, ihr habt's mal ach gehört, dass ich mich doch richtig, richtig druff gefreut hab. Ich arbeit schon verdammt hart. Du willst, dass ich noch mehr mach? Der neie Präsi is vermutlich ach net annerscht. Der werd uns eh nur rumkommandiere. Ach Gott, ich freu mich wie Sau. Das hat so viel Spaß gemacht hier. Mir sehn uns morje, ihr liebe Leit. Machen's gut. Eiern Yankee.